Ахпа Исади абуруз лагьана: Лугьун, чна кьулан фериз квекай сада дустунин патав фена, лугьуда: „Къала, дуст кас, буржуна зав кьвед-пуд фу гице. Рекьяй зи дуст атана акъатнава. Захъ адан вилик эцигдай затӀни авач“. Дустуни кӀвалин къеняй адаз жаваб гана: „Зун и крагь ийимир. РакӀарарни агалнава, аяларни захъ галаз къатканва. Завай къарагъна вав фу вугуз жедач“. За квез лугьузва: ада ваз дуствилелди фу тагуз хьайитӀа, ви кӀевивал акурла, ада къарагъна ваз лазим кьван гуда. Зани квез лугьузва: тӀалаба, квез гуда, къекъуьгъ, квез жагъида, рак гатут, квез ахъайда. Гьар ни тӀалабайтӀа, гьада къачуда, вуж къекъвейтӀа, гьадаз жагъида, ни рак гатайтӀа, гьадаз рак ахъайда. Хци гьуьлуьн гъед це лагьайла, квекай гьи бубади гъетрен чкадал адан гъиле гъуьлягъ вугуда? Кака це лагьайла, какадин чкадал акьраб гудани? Куьн хьтин писбуру чпин аялриз хъсан савкьватар гуз хьайила, цаварал алай Бубадивайни Вичивай тӀалабайдаз Пак Руьгь гуз жедачни мегер?